Apa itu? Suara siapa sih tuh? Kayak suara balapan motor. Ini suara Bang Adi tidur, Bang. Bang, itu paketan yang kemarin belum dibuka, Bang. Bang. Ya, apa sih ini? Apaan sih ini? Oh, ini. Ini mah gua tahu. Evobar. Ini Evobar. Snack yang proteinnya itu 3 kali lebih berlimpah dari snack yang lain. Selain coklatnya lebih